guys, jumpa lagi di channel saya. Masih di sekitar Malaysia guys. Saat ini saya sedang berada di peta Malaysia. Saya mau explore lagi guys. Tujuan kali ini saya mau ke sini guys, sirkuit internasional Sepang Malaysia. Saat ini saya berada di stasiun ITM. Saya sudah naik kereta dengan tujuan nilai. Kita sampai di lokasi sirkuit Sepang Malaysia. Seperti inilah lokasi dalam sirkuit Sepang Malaysia guys. Lintasannya bawah dan ada tikungan guys. Dan nama sirkuit Sepang. Motogp 2018. Cukup sekian video dari saya, video nonton Motogp di sirkuit Sepang Malaysia. Sampai jumpa lagi.